ha moments d'aquestos en què t'enfosques i no trobes el camí, però penses que res no et pot parar i tornes a començar. Una ullada al teu voltant, saps que els anys han passat i no han perdonat, no, i no han perdonat. L'única arma de destrucció massiva és el ser humà, que desfà el que cal només per tindre més que el del costat. Vaya la melodia, ho fem des de melangia, recorda els moments que vam passar junts. Recorda'm de mi, de tu, de mi, de tu. També n'hi ha altres que ets és fort i confiat, que critiques per criticar i la nostra incertesa el teu aliat. Discurs impossible, recurs esgotat per tal de guanyar-s'hi, per a tu tot val. L'única arma de destrucció massiva és el ser humà, que desfà el que cal només per tindre més que el del costat. Tu ara em preguntes com la vida t'ha portat així, li pegues voltes i no trobes el teu camí, fixes en el que veus i saps que està tot decidit, que suïcida intentar-ho fins l'infinit. El dia t'ha arribat, t'has pegat el bac, has caigut del cap, sapigues ara qui eres i on estàs. Tingues present que la vida no t'espera, que el que abans era ara quasi sempre és darrere. Vaya la melodia, ho fem des de melangia, recorda els moments que vam passar junts. Recorda de mi, de tu, de mi, de tu. Vaya la melodia, ho fem des de melangia, recorda els moments que vam passar junts. Recorda de mi, de tu, de mi, de tu. Tu has perdut el privilegi ja de viure en el capaz, posant-te la chaqueta que te la rodilla y de no sentir esto, jugar de lamentar, renegando estos colors i de melangia. Has arribat, t'has pegat el bac, has caigut del cap, sapigues ara qui eres i on estàs. Digues present que la vida no t'espera, que el que abans era ara quasi sempre és darrere. Sóc una peça perduda, sóc una peça i la ruïna em marca el camí al tauler del destí d'una partida ofegada. Tantes són les decepcions i sempre així. Sóc una peça perduda, sóc una peça i la ruïna. Serena, más organizada y pues simplemente poniendo ahí la mesita, teniendo una reunión. El ayuntamiento dice que no, alega que una serie de problemas administrativos, que si la cortesía de un de interés cultural. Bueno, en fin, este tipo de cosas. Nuestra reacción ha sido respetar lo que el ayuntamiento ha dicho, o sea, no estamos identificados, como podéis ver, pero pensamos que el acto en el món. I aquesta misèria de vida m'obliga a córrer i després pensar per tornar a patir. I abans que vinga la mort, i abans que vinga la mort, abans que vinga i que acabe aquest dol, segur que canvia la sort. Ya más de 6 años, la Asociación de Vecinos y también los vecinos organizados ellos de manera autónoma venimos reivindicando una mejora en la situación de varias plazas del barrio. En realidad se trata de verdaderos descampados insalubres, se llaman plazas, y en situación de total abandono por parte del ayuntamiento. Y frente a la indiferencia de la Administración, el vecindario viene denunciando y movilizándose desde hace ya demasiado tiempo, incluyendo iniciativas vecinales consistentes en pequeños arreglos, saneamiento del terreno, pequeñas plantaciones, con un valor testimonial,
pero también de clara denuncia ante la inacción del Ayuntamiento. Ponga en marcha medidas de acondicionamiento y urbanización de las citadas plazas Músico Moreno Ximeno y Músico Antonio Moreno Gans de forma prioritaria debido al tiempo y condiciones en las que se encuentra la misma, para posteriormente proceder de igual forma con el resto de plazas descampados del barrio. Porque los vecinos no queremos parches. ¿Por qué delante de nuestras narices se plantean ustedes una zona de ocio para los ricos? ¿Nos están empezando a tomar el pelo? Les podemos garantizar que estas no son las necesidades de los vecinos y las vecinas de los poblados marítimos. Con estos proyectos solo están creando un modelo social de ciudad extremo entre ricos y pobres. Es una idea propia del tardofranquismo cuando surgió, pero es una aberración en tiempos de crisis. Venimos organizándonos desde las escuelas públicas, madres, padres, docentes y el vecindario, para defender nuestros colegios, para defenderlas de las políticas neoliberales y de recortes como las del Distrito Único. Hemos hecho encierros educativos, manifestaciones, fiesta por la educación y hemos participado en todas las huelgas. Nos comprometemos desde aquí a seguir manteniendo nuestra organización y nuestra lucha para que haya un cambio de políticas educativas y sociales. I abans que vinga la mort,